Psaume 14, ahellil wis 14. Imeqqranen n icennayen, ahellil n Dawed. Amejhul yeqqar deg wul-is, ulac Illu. Fesden, d leḥram kan i d ccɣel-nsen, yiwen ur ixeddem leṣlaḥ. Seg igenwan Ameɣlal yemmuqel-d s imdanen iwakken ad iwali ma yella gar-asen win yetɛeqqlen yettnadin ɣef Yillu. Ḍaɛen merra, akken ma llan fesden, yiwen ur ixeddem leṣlaḥ, ulac ula d yiwen. Widak akk ixeddmen lbaṭel, ɛni ur d-rrin ara s lexbar? Tetten deg wegdud-iw am wakken d aɣrum i tetten, ur d-ttaddren ara Ameɣlal. Ad d-teɣli fell-asen lxelɛa, axaṭer Illu yettili akked iḥeqqiyen. Tthuddun asirem n umeɣbun, lameɛna d Ameɣlal i d taseddarit-is. Anwa ara d-ifken si Siyun leslak i Isṛayil? Asmi ara d-yerr Umeɣlal agdud-is, Yeɛqub ad ifreḥ, Isṛayil ad yennecraḥ.